Bues i'n athro Cymraeg ail iaith, mwy lai 10 mlynedd ar 20. Ac yn ystod yr amser yna, nes i ffindio bod technoleg yn y dosbarth a rhywbeth o'n i wir yn ei hoffi. Efallai bod rai o'n i chi wedi gweld y stwff wedi cynhyrchu yn barod, os felly mae'n wir ddrwg 'da fi am y rhan gyntaf o beth dwi'n mynd i ddweud amdanyn nhw. Ond dwi'n mynd i ddangos rhai o'r pethau sydd ar gael gen i ar hyn o bryd. Hefyd, byddwch chi'n falch gobeithio o glywed, mae gen i freebies. Yey! Dwi ddim yn gynhadledd heb freebie, nag yw. Mae'r rhaglen yma am ddim un i bawb. Beth na fi ar ddiwedd yn sesiwn i, os bydd bwrdd rhywle fi'n gallu rhoi pethau mas i chi fynd ar ddiwedd y sesiwn. Hefyd yn ystod y sesiwn, yn rhain, mae gyda fi manylion am y stwff sydd gyda fi ac hefyd rhyw printout o'r PowerPoint. Dwi ddim yn hir, da chi'n gallu weld, ond dwi'n mynd yn ôl ymlaen at lot o bethau. A hefyd links ar y cefn i rai'r pethau bydd i'n sôn amdanyn nhw. Achos ar ôl siarad am y stwff yn hunan, dwi eisiau rhannu gyda chi hefyd rai'r pethau roeddwn i'n defnyddio yn y stafell ddosbarth hunan o stwff eraill. Gobeithio bydd yn rhoi syniadau i chi. Mae lot fawr o stwff ar gael, a weithiau, da chi'n gweld rhywbeth am beth yw pwynt hwnna, wedyn chi'n gweld, ffantastig. Felly, os gaf i ddechrau, mathau gwahanol o dechnoleg sy'n y dosbarth, a sori am bod yn y lle fan hyn, rhaid bydd i'n gwneud fel hyn drwy'r amser. Technoleg rhyngweithiol i'r disgyblion i ddefnyddio yn ystod y wers, a dwi'n credu bod hwnna yn beth bwysig dros ben. Technoleg i helpu disgyblion gyda'i gwaith, a fan hyn dwi'n sôn am bethau fel cysgair, enghraifft. Ga i ofyn jyst cwestiwn gloi, faint ohonoch chi sydd gyda chyfrifiaduron yn eich ystafelloedd dysgu? Ie, mae hwn yn driennus dwi'n credu. Dim eich bai chi, ond roeddwn i'n mynnu yn yr ysgol bod y cyfrifiaduron o leia 3 chyfrifiadur ym mhob stafell dysgu Cymraeg. Achos, ydych chi'n gallu defnyddio nhw drwy'r amser, plant yn mynd lan at rhain, dod nôl, pethau fel un drwy'r amser. Dwi ddim yn costio llawer, a mae'n dangos bod technologi bodaeth wedyn yn rhan annatod o ddysgu iaith. Dim bod, chi'n mynd i'r suite cyfrifiaduron heddi, rhywbeth special. A mae'n wir gas gen i hwnna. Felly, gyda fi oedd cysill a cysgar gyda fi ar y cyfrifiaduron yma yn nghefn y dosbarth. A byddai'r plant yn lle gofyn, beth ydi sôn Gymraeg, neu beth ydi... Oedd cysgar ymlaen, yn gallu just mynd lan, teip o'r gair mewn cael sydd o'n lot rwyddach ac yn fwy hwylus na defnyddio geiriadur go iawn. So plant yn licio gwneud hynny, so yn ddod at bethau fel. Hefyd, paid anghofio pethau fel bwrdd cyhoeddi, bod plant yn gallu gwneud maen nhw'n gyfarwydd iawn a defnyddio rhaglenni fel hyn, a maen nhw'n gallu creu peth ffantastig. A hefyd, technoleg mwyn hwyluso gwaith yr athro sy'n dda iawn. A gobeithio, dyma hwn gyda llaw ydy un o'r ein, mwyn creu chwileiriau yn rwydd gyda llythrennau dwbl, heb y llythrennau Saesneg K, V, X, Q ac yn y blaen. Iawn? Gwych. Dyma stwff sydd gen i ar hyn o bryd yn Cwmni Alawon. I rai sydd wedi gweld stwff fi, dwi'n gwneud ffeiliau, adnoddau, dwi'n creu gemau ac yn y blaen am y stwff cyfrifiadurol. Dim ond y stwff cyfrifiadurol sydd fan hyn. Dwi ddim yn mynd i sôn am crogwr am nawr, hangman hwnna yn Gymraeg, neu gyd gyda categoriau. Na i edrych ar berfiadur i ddechrau. Faint ohonoch chi sydd wedi gweld berfiadur? Gwych, dim ond cwpl, gwych. Reit, so fi agor berfiadur i ddangos i chi. Hwn yw, os ydych fi mewn eisiau opsiynau, rhywbeth sy'n helpu plant wrth greu brawddegau a hollol ramadegol ond ar ffurf gêm. Enghraifft, os dwi'n defnyddio fan hyn, dim ond ar amser presennol, dim ond y cadarnhaol, felly rydw i rwy ti mae mae hi, rydw ni rydych chi mae nhw. Dwi'n moyn dangos y berfenwau, a iawn.
OK. Be sydd gyda chi wedyn, bob tro ydy gair I, you, he, she, etc. Un o'r agenwau. Tic sy'n dweud cadarnhaol a llun o'r weithred, berfenw. A mae'r berfenw'n dod lan fan hyn. Dwi ddim yn glir iawn ar y sgrin yma, ond bwyta sy'n fyna. So beth mae'n rhaid i chi sgwennu mewn fan hyn wedyn ydy mae nhw'n bwyta. Os nhw'n gael yn gywir, a gobeithio bydd i'n gael yn gywir nawr, mae nhw'n bwyta cywir a wedi ennill 2 farc. Yei. Iawn? Ond, os dwi'n cael un yn anghywir, na i collod y maen allan fyna, maen nhw'n sglefrolio. Mae'n dweud bod hi'n anghywir. Maen nhw'n gadael beth sgwennes i fyna, ond mae'r rhoi'r ateb cywir o'ch i benne. So maen nhw'n gallu gweld lle ath nhw'n wrong, ond wedi colli marc. O, a dyw plant ddim yn hoffi colli marciau. Beth o'n i'n gwneud gyda hyn, mae'r opsiynau yn enfawr, really. Chi'n gallu dewis, chi'n gallu gweld fyna, ar amseroedd i gyd fyna, model, dyfodol, perffaith, amherfaith. Gorffennol bod ydy hwnna gyda llaw, okay? BSc, BST, etc. Perffaith, amodol, perffaith, gorberffaith a'r presennol. Chi'n gallu dewis i gael dim ond y cardarnhaol, neu os ydych chi wedi wneud yn ramadegol wedi mynd dros y negyddol, chi'n gael dim ond y negyddol, neu chi'n gallu dim ond cwestiynau, neu chi'n gallu cymysgu nhw. A beth roeddwn ni'n wneud, oedd set y fel an mwyn i plant gael 5 neu 10 cynnig, iawn? Dibynnu ar faint o amser oedd e, a oedd hwn yn rhedeg wedyn drwy'r amser yn ystod y gwersi. Oedd plant jyst yn mynd lan 3 ar y tro mwy, 3 chyrfiadur, mwyn cael go. Beth sy'n digwydd ar ôl 10 cynnig wedyn, mae'n stopio a rhoi marc iddyn nhw. Iawn? Just enghraifft clo iawn o beth sy'n digwydd pan mae ar cymysg. So, chi'n gallu cael chi wedyn, yeah? Croes, so negyddol, a neidio. So, cusanu. Plant yr ysgol oedd yr ein gallu, nhw'n gofyn am modelau ar gyfer pan o'n gwneud hyn. A y ddoi yna, gawn ni'n neud e, we don't do that. Chwarae gemau, nofio, etc. Yeah? Chi'n gallu newid fel bod yr enw yna yn mynd yn Gymraeg. Felly i, ti, fe, hi. Mae'n derbyn ffurfiau gogleddol a deheuol. So mae o neu mae hi. Derbyn hynny yn hefyd. Mae'n hyblyg dros ben. Chi'n gallu cael gwared ar yr enw lan fan hyn, fel bod nhw'n defnyddio, mae'n rhaid yn meddwl, beth ydy writing yn Gymraeg, etc. Mae'n hyblyg dros ben. Oedd y plant wir yn mwynhau defnyddio hwn. Ond beth roedd nhw'n wneud, wrth gwrs, heb sylweddoli, oedd nhw'n wneud pethau gramadeg drwy'r amser, ac oedd yn atgyfnerthu popeth pob amser y ferf roeddech chi'n mynd ati. Sylweddolus i wedyn, wrth gwrs, bod problem wedyn, achos roedd angen terfyniadau gorffennol, etc. Yn arbennig wedyn pan nes i lan at y chreched dosbarth a cael y trydydd, neu y presennol cryno, neu y presennol dyfodol cryno ar y cyflan. Felly, es i ati wedyn i gael hwn, sydd yn edrych ar yr wyneb yn debyg iawn i'r un arall. Ond berfiadu'r cryno sydd yma, ac yn berfiadu'r cryno, beth sydd gyda chi fan hyn, ydy terfyniadau. Mae default ydy'r gorffennol, so sa fi i mewn i opsiynau, yr un beth yn iawn, newydd. So enghraifft, gwersylla, so bydd hwnna'n gwersyllais i, yeah? Gyda terfyniadau. Tu fewn i'r raglen mae'n hollol wahanol, ond ar y tu fas mae'n edrych yn debyg iawn, fel y plant ddim yn drysu, ond oedd y lliw yn wahanol. Fel bod nhw'n gallu gweld wedyn un glas o endings hwnna, neu yr un arall wedyn oedd nhw'n defnyddio oedd ffurfiau bod. Hefyd, trysor Harry Morgan, gêm llwyr hwnna. Chi moyn gweld y gêm?
O, go on de. Os a fi mewn I opsiynau am munud. Lefel dim. Dangos cliw F10. Ble mae F10? Nage. Sorry, mae hwn yn gyfrifiadau newydd I fi, so dwi'n colli ni'n andrywach. Rhaid e. Pethau gwybodaeth gyffredinol, cwestiynau bydd y plant yn gallu ateb, felly maen nhw'n defnyddio'r Gymraeg yn lle dysgu'r Gymraeg. Chwilio'r gwahaniaeth fan hyn. Ydych chi'n gwisgo un yn y glaw, mae'n dechrau gyda C-O. Cot, da iawn. So maen nhw'n sgwennu fe lawr, a wedyn mae rhaid iddyn nhw'n saethu, cael gwared o'r cloion. Dych chi ddim yn gallu saethu'r pysgod na'r octopus gyda llaw. So. Bydd y plant yn mynd am hwnna. Coch y glas. Por ffor. O, riara fan'na. So wedi colli. Gair croes I mam gi. Tad ci. Dwi'n I cael hwn yn anghywir. Iawn. Pan ych chi gael rhywbeth yn anghywir, mae'r pirate, mae'r môr eiddyn nhw mewn fan hyn, a dy'r ateb cywir. Nawr te, bydd y cwestiwn hwnna yn dod yn ôl o fewn 3. Iawn. Felly, sawn ni ymlaen, dal y tren yma, gorsaf. O, ces i'n wrong, oedd clw arall wedi dod yn ôl gyda llaw. Pwy ysgrifennodd Romeo a Juliet? Nawr te problem y sillafu dy plant yn ymwneud. A fi. Gyda llaw chi gallu cael gwared ar y gyddoriaeth hefyd. Dyma ni, 3 cwestiwn yn ôl, mae tad ci yn ôl. O, na, ty beth, os na fi adael am munud. Gyda hwnna, mae sawl opsiwn o ran pa mor gyflym mae'r air yn mynd allan o'r tanc air. Chi'n gallu cael yr air I aros mewn o drwy'r amser. Ddim yn gyflym. Cyfeiriad yr harpŵn, pa ochr mae'n dod, pa mor gyflym ydy'r harpŵn, pa mor anodd yw'r cwestiynau, faint o gloion chi'n rhoi ar y cist, mae lan I chi. Mae'n lot fawr o ddewisiadau opsiynau fyna. A mae plant, fel wedys I, yn ei hoffi. Dim gyda'r rhaglen yna, yn anffodus, ond mae yna dros 1000 o gwestiynau ar fe I gyd. O ran cwestiynau cynhara, lefel dim ond rhyw 40 dwi'n meddwl gwestiynau sy'n dod nôl. Yn lefel 1, mae'r 40 yna plus rhyw 150 o rai eraill yn ychwanegol ato fe. Sy'n rhoi hyder iddyn nhw wrth fynd, dwi wedi cael hwn o'r blaen. Ond erbyn, wel, mae lefel 3 yn iaith gyntaf. A gallwn ni fod wedi rhoi fe lan I chi nawr. A bydd y rai o'n chi wir yn cael broblemau, dwi'n meddwl. Dim o ran ateb rai o'n nhw falle, ond hefyd chyda sgiliau sy'n angen I wneud hefyd. Eto, rhywbeth byddwn ni ddim yn defnyddio hwnna yn bersonol am mhob wers, ond diwedd sesiwn ar rhywbeth neu amser cinio neu diw tymor a y plant wir yn gofyn am hynny, mae'n wir yn hoffi fe. Nesa ar y restr, chwileirio. Na I just dangos I chi yn gyflym sut mae creu hwn. Yr unig peth ych chi'n neud, chi'n chroi enw'r peth. No, dwi'n ddim yn rhangweithol nag yw. Sorry. So, just, yeah. Chi'n gallu dewis pa gyfeiriad bydd y geiriau mynd. Pob ran fan'na. Wrth I chi roi geiriau mewn, chwilio tabl fan hyn. Os ych chi'n llythrenau yn dwbl, ydych chi'n defnyddio rhif yn ei lle. A mae'r cod fan'na. So, mwyn chwarae, byddwn i'n mynd 1 warau. Iawn? Nawr te, ar ôl chi greu, na I just cwpl nawr I sydd ddangos I chi. Chwarae, rhywbeth ech, gair, chwilio, diolch.
wylio unrhyw geiriau eraill, sort, teithio, teithio, wythio na, ie, wythio, gallu, pimp i well, ie. A rai i geiriau, sim rai cael llythred dwbl lawr, neidio, a un arall, nofio, oce. Create, cyfe, wedi wneud. Iawn, syth. Beth ych chi'n gallu wneud ydy mynd yn ôl fan hyn, os yw rhai sydd ddim cweit mor dda gyda chi, chi'n gallu rhoi show word starts. A wedyn mynd dangos ble mae pob gair yn dechrau. Neu chi'n gallu cael yr atebion. Hefyd, chi'n gallu dewis bod pob gair yn mynd naill ai ar draws neu i lawr. So, neidio, maen nhw'n mynd naill ai ffordd yna neu ffordd lawr. Dyna raglen chi'n cael am ddim gyda lawr. I ddefnyddio fe, dych chi'n rhoi fe mewn i ddogfennau Word neu DTP neu rhywbeth, just copy and paste fe, iawn, mewn. Ac os dych chi'n dweud copy word list, mae fe'n dod lan geiriau go iawn. Dwi ddim yn rhoi un warau, mae'n dod lan fel chwarae, iawn. Felly, dyna beth sydd gen i. Mae amser yn hedfan wedi. Dwi'n moyn dangos cwbl o beth eraill i chi. I ddod yn fian, mae'n dweud yn fian, dwi'n dal i weithio ar hwn, wedi cael bugs ar yna ffodus, so syniad yma, a sa'n siŵr hoffwn i'ch barn chi fan hyn, os oes mileage i'r syniad yma. Y peth awduro fydd hwn, i chi greu ymarferion rhyngweithiol mwyn cywiro brawddegau. So os ydych chi fod yn, chymod fel yma, chi wedi gwneud rhyw fath o farcio ar seiniad ysgrifenedig, a mae'r un gwelle yn dod lan tro ar ôl tro ar ôl tro. Beth chi'n gallu gwneud yw mewn i'r peth awduro, sgwennu mewn yr un anghywir, sgwennu mewn un gywir, a wedyn rhoi nhw lan, a wedyn y plant yn gallu mynd lan, a wedyn ffeindio, fel o'n papur AS, papur uwchgyfrannol, chi'n gallu aroleuo ble mae'r gwall, wedyn mae'r plant yn gallu edrych ar hwnna, a wedyn newid e a cael marc, a mae'n cadw'r marciau i chi ar ddiwedd y sesiwn, a mae'n chi'n gweld sut maen nhw wedi wneud. Nawr ar hyn o bryd hwnna ddim yn barod, ond ydych chi'n meddwl bod mileage yn y math yna o syniad? Beth y syniad oedd gyda fi, oedd bod y chwaraeedd, o'n i'n mynd i roi am ddim, ond wedyn y pecyn awduro, bydd rhaid prynu hwnna os chi'n moyn awduro pethau. Bydd rhaid pethau yn y chwaraeedd am ddim, a wedyn flan. Watch this space, iawn? Oce, pethau eraill. Nawr dyma rai o'r pethau o'n i'n defnyddio yn aml iawn yn yr osbarth. Okay? Mae rhyw ddeng mynd gyda fi, dwi'n meddwl. Felly, just rhoi enghreifftiau i chi. Pwy sydd wedi clywed am Task Magic? Ie, lot fawr o'r chi. Werth yr arian o bell ffordd. Os ydych chi, just un enghraifft fan hyn, a mae siw gymaint o bosibiliadau fan hyn, chi'n gallu cael text match, lluniau a geiriau ac yn y blaen. Dyma'r un nes i yn gynharach, jyst ar gledydd. Chi'n gallu cael flashcards, dragon match, 3 in a row against the clock, space invaders, loads o bethau. Unwaith bod chi'n mynd i roi'r geiriau mewn unwaith, mae'r plant yn gallu chwarae nhw i gyd. A maen nhw wrth i bodded hwn. Ac eto, o ran geirfa, mae'n arbennig o da. Jyst syniadau chi fyna, Task Magic, mae'r links i gyd am yr rhain llaw ar y daflen, lle gwefannau ac yn y blaen. Iawn? Task Magic, jyst i ddangos un peth i chi yn gweithio. Dragon Match i ddechrau. Mae rhaid i chi wneud ydy so Italy sy'n mynd i'r Eidal, etc, etc. Okay? Mae'n math o beth. Un peth. Nawr mae yna raglen arall sy'n am ddim o'r enw hot potatoes. Os ydych chi wedi gweld hwnna o gwbl. Mae hot potatoes yn gwneud y math yna o beth hefyd. A mae hwnna am ddim. Ond does dim gymaint o syniadau ac fel sy'n Task Magic. Os na i ddangos, dwi'n gwybod bod un gyda fi ar barddoniaeth. Enghraifft, oedd hwn gyda fi termau barddoniaeth.
trosiad ceffylebiaeth, ailadrodd gyferi, cyflythreni, etc. A chi'n gallu gwneud e gyda llygoden, ond os da chi bwrdd gwyn rhyngweithiol, mae'r plant wrth i bod e, a dwi'n wrth blant fe, dwi'n sôn am chweched dosbarth efyd gyda llaw, wrth i bod e, nhw lan fyny yna, roi nhw fyny gyda bysedd ar draws y lan. Hot potatoes, chi'n gallu gwneud sawl peth gyda hot potatoes. Mae hwnna'n pari, chi'n gallu cael close, lle chi'n gadael gaps ac yn ymlaen, quiz, crosswords, croeseriau, match ydy'r un wedi fyna, a mix. So mae sawl peth chi'n gallu rhoi dy gilydd. Mae'r link eto am hot potatoes ar y dalen ac mae am ddim. Okay? Dim ond i chi gofrestru dyn nhw, ond dwi'n cofrestru ddim yn costio dim byd. Lle roedd ni? Jigsaw puzzle. Nawr te, dwi'n grac iawn, achos o'n i'n checio popeth bod popeth yn gweithio neithiwr, ac oedd y rhaglen yma ddim yn gweithio. Felly nes i checio, a oedd y trwydded wedi dweud mas, so nes i brynu newydd yn syth. Lawr o'r eitha fe, rhoi'r cod cofrestru fewn, popeth yn gweithio. Checkers fe bwr yma, ddim yn gweithio. Ond beth dwi wedi gwneud, jyst i roi rhyw syniad i chi o beth ydy e, dyma rhywbeth, eto, chi ddim yn gallu gweld ei wyd. Chi'n gallu creu jigsaws rhyngweithiol. Right, unrhyw luniau chi moyn, a chi'n gallu creu faint o bishes ac yn blaen, ond beth nes i, yn anffodus, dim ond y rhan yna chi'n gallu gweld nawr, achos bod un ddim yn gweithio. Y syniad yw bod y pieces yna o gwmpas nes i defnyddio'r dyfodol na, ffurfio dyfodol, bydde di, bydd e, bydd hi, etc. Roi nhw at ei gilydd ar y bwrdd, plant wrth i bod e. Eto, gramadeg. Yeah? Heb sylweddoli. Mae hwnna'n gwych dwi'n feddwl bod dwi'n cael y plant i feddwl bod nhw'n wared drwy amser a bod nhw'n dysgu. Dwi yn grac bod hwnna ddim yn gweithio chi, mae'n wir ddrwg dim i hwnna, achos mae'n lot o hwyl. Hang on. Ti'n fel, mae'n jyst gofyn am enter reg code a dwi wedi wneud. So. Right te, hot potatoes, teacher's pet, chi wedi clywed o hwnna. Mae'n link fyna eto rhywbeth sy'n mynd i roi i chi croeseriau, chwileiriau, meses ac yn y blaen gyda geiriau. Eto, mae hwnna am ddim. Mae toolbox gyda llaw a quizmaster yn debyg beth chi'n gwneud fyna ydy creu croeseriau. Mae rai talu am hwn yn anffodus, ond dwi ddim yn ddrud rhyw 10 pint mae dwi'n credu. Chi'n gallu gwneud o math yna beth, text maze, sy'n bach yn wahanol, code maker, lle mae'n newid pob llythyren am un arall. Chi'n gallu rhoi clues i ddechrau nhw off, scrambler, yn y blaen, word scrambler, word search maker, and so on. Eto, yr un cwmni, Discovery Educational, sy'n gwneud Quizmaster, a mae rhain, eto chi'n gallu creu eich quizzes eich hunan i roi lan unrhyw beth gramadegol neu gwybodaeth gyffredinol. Chi'n gallu mynd at hwn, defnyddio Snakes and Ladders, dyna un o'r ffefrynnau gyda ni, a oedd y plant yn mewn grwpiau yn ateb cwestiynau yn y tîmoedd ac yn y blaen mynd at y top. Dim bach o hwyl, ond eto, a mae lan i chi beth chi'n rhoi mewn yn y cwestiynau fyna. Chi'n gallu canolbwyntio ar rhywbeth ramadegol neu canolbwyntio ar rhyw becyn arbennig neu bwnc arbennig, mae lan i chi. Eto, mae rhaid talu, ond dwi ddim yn gostus. Mae hwnna rhyw 20 pint dwi'n meddwl, ond werth yr arian pob ceiniog. O'n i'n defnyddio hwnna lot. Peth arall o'n i'n defnyddio oedd Comic Life. Ydych chi wedi clywed yn Comic Life? Comic Life ydy jyst rhywbeth, chi'n rhoi y lluniau mewn, chi'n gallu rhoi speech bubbles mewn, a chi'n ac yn ymlaen, ond beth o'n i'n neud, oedd gyda plant i'n neud e. So, i gwneud rhywbeth fel bod nhw'n nhw oedd yn gwneud rhyw fath o stori fwrdd, wedyn ro'n rhoi camera iddyn nhw, wneud y lluniau,
wedyn rhoi nhw lan, a wedyn creu'r peth. A hyd yn oed y rai blwyddyn 10, dwi'n mynd i ddangos i chi fan hyn nawr. No, na fe. Y grŵp yma, right, na i sgrolo fe lawr a funud, oedd y set gwaelod, blwyddyn 10, Cymraeg gorfodol, a roedden nhw, cymeron nhw 2 wers i gyd gyda hwn, wrth i boddau, a oedd ddim llawer o Gymraeg, dyma'r tro cyntaf i wneud e. O, oi, digon, o, fy wyneb. Right, dim yn hwyl, mae'n mynd i fod yn boenus. Sorry, mae'n fod yn ffantastig. A wedyn, ysgrifennu lawr, fi ydy'r brenin mawr. A dyna'r catchphrase bod nhw'n big, so mawr. Ond nes i'r un peth gyda blwyddyn, gyda criw arall, ond nhw'n moyn fi yn y llun, sori. So dyna beth ar ôl, mae prawf gyda chi, oedd rhywun yn absennol pan wnaeth ni hwn. So y grŵp yma, y grŵp bach, mae rhaid i chi, o na, mae pawb yn gwneud y prawf, o na, rydyn ni wedi cael F. Rydyn ni wedi cael os yr enog. A maen nhw gyd yn werthu'n ar un oedd yn absennol, ha, mae prawf gyda ti wrth y sesa, Tobi. Nawr te, dim ond syniadau bach, ond oedd y mileage yn Comic Life yn wych. Mae hwnna'n costio 12 pint. Chi'n gallu gael ei'r ysgol gyfan, yn eitha rhad, really, os chi'n siarad â bobl yn beth, mae mileage o'n i bob pwnc, really. Pobl sy'n gwneud technoleg bwyd, er enghraifft dangos y site ac yn y blaen. A mae'n mor rwyddi ddefnyddio. Y plant wrth i bodd edrych. So dyna beth, oedd hwnna beth arall sydd â fi, mae amser bron yn mynd. Gei jyst siarad yn gyflym am tarsia, chi wedi clywed am tarsia, ydych chi wedi weld yr math o beth. A chi'n torri nhw lan a wedyn puzzles yn ddefnyddio. Mae nhw'n ffantastig. Right? Eto, am ddim, licio beth am ddim. The Hat, ydych chi wedi defnyddio The Hat ar gyfer galwenwe yn dosbarth. Just yn gyflym iawn na i ddangos hwn i chi. Mae hwn am ddim hefyd. Chi'n rhoi eich enwau mewn, chi'n gallu cadw ffeiliau i bob dosbarth dyna beth oedd gyda fi. Pan ydych chi'n mynd i wneud galw enw mas, iawn. Tom Cross sy'n dod lan yn gyntaf. Neu chi'n gallu wneud e fel parau. So chi'n gallu cael 2 berson mas. Neu os ydych chi'n wneud trioedd fel grwpiau, chi'n gallu cael 2 enw mas. Iawn? So na fe. Am ddim, plant hefyd yn licio hwnna, achos bod e hollol, o'n i'n wneud hwn ar gyfer sesiynau llafar, just heddwyd wrth y blant am bwy oedd yn dod lan. Ac o'n derbyn. A beth oeddech chi'n cael wedyn, wrth gwrs, oedd sesiynau llafar go iawn, achos o'n nhw ddim wedi sgriptio dim byd. Reit, mae'r amser wedi rhedeg mas ar ni. Diolch yn fawr am rando. Fel wedys i, bydd freebies i chi ar ddiwedd y sesiwn. Diolch yn fawr.